kan bulletin ah kan rak ṭial i bulletin kha nan neih ve cio i zaangfahnak te nan rak zoh cio awk ka duh. Biathlam dal hnih caang hranak, Biathlam dal hnih caang hranak, hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Biathlam dal hnih caang hranak rel ṭi hna usih. Sifahnak na in dingmi kha zeihmanh ṭih hna hlah. Hi bia hi ngai hmanh: Khuachia nih khan nangmah hneksaknak caah nanmah lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu nihra chung a si lai. Thih tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko, cun nunnak suiluchin kha kan pek lai. Thih tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko, cun nunnak suiluchin kha kan pek lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Phungchim kan ti tikah hin phunphun in um ve i thazaang pek deuhnak, nuam deuh ngeih khawhnak phungchim zong a um len ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a herh tukmi hi cu nunnak ah chim lawng a ṭha bak lo i kan chim awk hrim si ko timi zong hi an um ve i ngaih a nuamh tuk lomi zong khi an si tawn hna i tuzing Baibal kan van rel bakin nan lung a pian cia ko dingmi hi cu har kan hei ton rih cu i rai si rih cu lungrethei ngai kan hei um bu ko zongah lungvar bantukin man a sungmi nunnak taktak i a biapimi kong van i hnek deuh i van ruahṭi i van tuahṭi dingmi kong hna i kan hun chim ṭhan tikah hin har cu har pah ko lai. Sinatein thlacamnak tein kan i tim cio hna lai i nunnak sui taktak kan hmuh khawh ve nak hnga ding ahcun kanmah lei nih kan hun tuah ve dingmi kanmah lei nih lunglawmhnak in Pathian ṭihzah upatnak in kan tuah dingmi a um ve i cucu zumh awk tlak tein ralring tein timhcia tein a um zungzalmi zumtu dirhmun in Mirang cun respond an ti i lehrulh venak kanmah lei leh venak nunpi venak in nunnak in phungchim kha kan i timh cio lai caah cucu nan thlacamnak zongah rak i tim cio ti kha ka van in sawm duhmi hna a si. Zumhawktlak sinak hi Mirang i faithfulness an timi zumhawktlak sinak hi Pathian nih laksawng a kan pekmi a si lo. Zumhawktlak sinak hi Thiang Thlarau laksawng pekmi a si lo. Zumhawktlak sinak cu Thiang Thlarau laksawng a tingco cang i Thiang Thlarau nih lam a hruai i Pathian ṭihzah upatnak nun in a nun a ṭhang i zumhawktlak sinak in theipar a langhtertu kha Thiang Thlarau theitlaitu a si. Khakha fakpi in ai dannak um caah ka nolh ṭhan lai. Zumhawktlak sinak cu direct bak in van in laksawng phun in pek kan si lo. Asinain Pathian thawng zumtu kan hon sinak ah phundang deuh cun hrin ṭhanmi kan sinak ah a hrin ṭhan cangmi hna nih nifatin te nunnak ah anmah nih an tuah ve le anmah nih an i hlawh vemi chungin Mirang holh cun an timi khi si. Zumhawktlak sinak hi gift timi Pathian laksawng a si lo. An timi mah nih tuah vemi kai lawm tinak in maw kan upat tinak in maw titsa ka nei ko lai tinak in maw lehrulnak a tuahmi a si. Thlarau theitlai a si. Thlarau laksawng le thlarau theitlai ṭhen a har tuk tawn nain hi zawn te ahcun a van i ṭhen. Fiang deuh in kan hun chim si ahcun zumhnak kan ti lengmang mi Pathian zumhnak hi minung nih kan tuah khawhmi si lo. Thiang Thlarau nih a kan bawmh lawnglawng ah Pathian hi kan zumh khawhmi si. Jesuh Khrih hi kan zumh khawhmi si. Zumhnak cu kanmah tuahmi si lo. Kan tuah ahcun kan i porhlaw sual hnga. Pathian laksawng bak a si. Asinain zumh awk tlak si ve nak cu nangmah dirhmun cungah a um i nangmah nih kai lawm na ti ve nak cungah a um i keimah nih ka dirhmun ka nun in ka langhter ve nak ah khan a ummi a si. Cucu nihin ah kan ram le kan miphun nih a herh tukmi a si. Zumhawktlak sinak hi ṭongkam mawinak men sawsawh in a kalmi si lo. Nikhat men, zarhkhat men, thlakhat men in kan hmuh khawh colhmi zong si lo. Kan chuahri in kan thih tiang ai pehmi nun chungah a ummi a si. A har maw? A har taktakmi si. Thiang Thlarau lamhruainak ai tel lo ahcun minung ṭhawnnak menmen i tuah khawhmi a si hrimhrim lo. Cucaah zumhawktlak sinak hi zeitluk in dah ai dawh ti ahcun zumhawktlak sinak taktak cu ai porhlaw kho lo. Zumhawktlak sinak taktak cu midang he nun hrawmnak nun a nei kho. Zumhawktlak taktak sinak ahcun remnak a um. Zumhawktlak taktak sinak ahcun hawikom sinak a um. Zumhawktlak taktak sinak ahcun daihnak, dawtnak, dinnak kan timi vialte a um kho. Cucu kan dihlak nih kan herhmi si. Mi sifak zong nih kan herh i mirum zong nih an herh. Mi sifak mi nih zumhawktlak kan si ve lo a si si ahcun fir hna kan fir ko la, mi thil hna kan chut ko la, li hna kan chim ko la, A donghnak ah lai tiang hmanh kan nawng men ko lai. Kan sifah lung in maw? Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mirum zong nih zumh awk tlak nun a neih ve lo a si si ahcun a rumnak kha khoika hmanh ah nun a samh ve hlei lai lo i cuticun khiarcarnak in a khat ve ṭhiamṭhiam lai i Kha zumhawktlak nun nih a hrinmi vialte, ai dawh tukmi nunzia vialte, moral value kan timi nunnak tahfung a neihmi vialte ah khan bochan awk hna tlak ve ti lai lo i zeitluk a rum len ko zongah ahohmanh nih va fuh lomi, ahohmanh nih va panh lomi, va hngalh lem lomi ah i chuah khawh ṭhiamṭhiam si. Sifak ca zong a herh, mirum ca zong a herh. A tawinak kan chim kan dihlak caah a herh bakmi a si. Titanic tilawngpi tuanbia kong hi nan thei dihmi kan theihmi dihmi si. Movie zong ah tampi nan zoh lai. A tuanbia zong nan rel lai. Mino le bang nih cun voi tampi a nolh hmanh nan i nolh men lai. Le Titanic tilawng nganpi an sak lio ah hin khi a ngan tuk, a ṭhawn tuk, a thil ti khawhnak a lianngan tuk tikah an i, an i, an i uar tuk tikah an ruah vemi pakhat cu khi tlawmpal te herh lo tiangin capo phun deuh i bia an seihmi um pah le Pathian hmanh nih rili ah hin a pilter kho lai lo cu tluk in a ṭhami si ti hna hi an rak chim sual ve rua. Asinain April thla ni hra 1900 kum 12 England ram in America le a van i thawh luklak ah an i ruah lo piin iceberg an timi tlang tia hrawnghrang a simi ti chungah hmuh awk ṭha ṭung lo i ai thupmi tikhalpi yekhe ṭungpi khi a va pah le a rawk i a pil, a ciam. Hi Titanic tilawngpi cungah minung 2240 an i cit tiah record a ṭialmi an um. 2224 ai cit timi zong an um. Zei bantuk a si hmanh ah 2200 renglo an i cuan kho. Tuak ko lo ka hin atu ai pummi hi zariat kan tling lo cu mu. Tilawng zeitluk dah ngan lai ti kha i ruat ko la mangtara si. A van i pah taktak i a pil taktak Pathian hmanh nih a va pilter kho maw ti an ruahmi pi cu ol tuk in a pil cuahmah ko i le tilawng ngan pipi an tuah tikah hin Mirang nih life boat an timi mu a tekke hle an ti hna i zei kan ti hnga lai holh ngaingai cun kan nei lo le nun khamtu vok kong luang kan ti lai maw cucu tilawngpi kam ah khin zei kan ti hnga an benh hna le an chiah cio hna le annih an i sehchiah tuk tikah kan va pil lai lo ti cu an ruah tikah cun zei kan ti hnga minung thong hnih reng lo harnak tong usih law hi bantuk vokkuang lawng hmemi laibu minung thong hnih leng tlum ding ca ti an rak i chiah ngelcel lo. Minung 700 fai ca hrawng lawng kha an i chiah tikah mizapi cu kha a tetke hle timi lifeboat in luat kho ding an si lo. Mi zeimawzat te lawng kha cu hmanh cu mirum deuh, mi si kho deuh. Zumhawk tlak a si ngaimi cu a Titanic nan zoh lio ah khan tuzing i siaphun te ho nih hlan kan sakpimi 303 mah hlan ah kha khi violin an tum i an pil cuahmah lio kha nan hmuh ko la. Cun captain hna kha cu zeitik hmanh ah zumhawk tlak ka si awk si ti le kha tilawngpi ah a pil le a thi ve ko mu. Luat a luat kho tuk nain luat a duh ve lo nunnak a pek ko. An ai an kio lai ning hei ruat ko law nun vai cuh ve cio ding ah mu. Zeitluk in dah a har lai. Cu lio ah minung 1500 reng lo an thi le 740 lawng an nung i an luat i cu bantuk lio ah cun hi Titanic tuanbia kong ah mirum hna pahnih kong an hun ṭial chihmi naite zongah Facebook ah kai nan rel cio ko lai dah ka ti. Cute cu van tenh ta ka duh. Le mirum pa millionaire an timi Tancui Ṭhe mirum pa pakhat a min ah Jacob Astor palinak an timi pa a thih hnu ah a nunnak kong an hun ṭial ṭhan tikah a hi rum tuk ning ah hin zeitluk dah a rum ti ahcun Titanic tilawng 30 ol tuk in sa kho ding tiang in tangka neimi si. Bank ah tangka tam tuk a neimi pa si. Cucu mirum a si tikah luatnak tinbaw hmete cung i kal ding i ai timh lio ah pa ngakchia pahnih a hmaika an ṭap cuahmah mi a hmuh tikah a celh ti lo i amah tu nih a nunnak keimah hi ka tang lai i hi pa ngakchia pahnih tu hi nung hna seh ti kha laibo ahcun a kenh hna i cuticun ngakchia pahnih kha an nung. Cu lawng si lo Isidore Strauss an timi hna nupa annih hi atu America ram vawleicung i khi mall a nganpi a min ah Macy an timi neitu ah ai tel ve mi khan si. A rum taktakmi millionaire an si ve. An nupa te. Annih zong kha tilawng te ahcun va luh kho dingmi dirhmun an si lio ah nizan tini bantuk i an company a rian an khanmi an inn ah rian an khanmi an sinum nu hei ta ko seh. Cucu a min ah Ellen Bird an timi nu hmaichia tein um ve luat a duh tuk ve ka bawi le hna ka luatter ko ti hmanh a chim ngam ve lo mi nu kha an nupa tein an kianh ve le cuticun bai nunnak ah luatnak an pek. Le ka langhter duhmi zeidah a si ti ahcun thihnak nunnak ri bia a khiak dingmi ah vawleicung mirum tiah kan ruahmi hna a cheukhat Pathian nih an nun uk vemi hna Pathian dawtnak fiang tein a hngalmi hna nih cun anmah nunnak zong kha kaltak siang in an rumnak vialte zong kaltak siang in midang an rak hrawmh hna ti hi tuanbia nih upat lawk ṭhat lo caah nihin ni an ṭialmi hna a si. Tulio kum thum kum li chung kan tonmi nan hngal dihmi si. Nunnak hi pahnih kan nei cio lo, nangmah zong pakhat te lawng na nei ve, keimah lawng pakhat te lawng ka nei ve. Cu nunnak pakhat te lawng a neimi kan fa kan nau hna mi zeizat nih dah an nunnak an pek cang i biakhiahnak an nei kho cio ko i cu bia an khiahmi chungah cun zei ruangah dah nunnak he an pek sian hnga? Cucu thukpi in ruah lo awk a ṭha lo. Kan Baibal cauk kan zoh tikah Abraham te hna, Jacob te hna, Joseph te hna, Moses te hna kha mirum ngaingai an si. Asinain an rumnak kha zumhawktlak sinak nih a thomh hna tikah cun an zumhnak kha zumhawktlak nun in thei a tlai i cu zumhawktlak nun ruangah Pathian nih ka hawi ti hna a ti hna i dinnak hna a cohlan piak hna i uarlawk a ṭha lomi nunzia tahfung a neimi hna an si. Kan Baibal tlawmpal te kan hun zoh rih hna lai. Noah Pathian hmanh nih hi vawleipi hrawh a duh caah a lung a rawk, a ngaihchia, kai chir a ti. Vawlei hi a hnomh tuk tikah minung kan sual tuk tikah Pathian hmanh ai ngaichih. Cu lio ah Pathian lung a tongmi zumh awk tlak te a rak ummi dawng khat an rak um cu. Noah te thawng in nangmah le keimah zong in niak kan kan nun kan nun khawh ve nak a si. Thim awk tampi a rak nei ve ko Noah kha. A ngaingai te ti lo ahcun zapi lakah biakhiahnak lakah a rak i tel ve lio mihrut ti ding i van ti ve dingmi kutdong van sawh ve dingmi van nautat dingmi dirhmun tampi a hngalh leng luang ko. Asinatein tlangpar ah tilawng sa ti hna cu ruat ko law atu chan sining le bang hna cu a zeitihmanh in mihrut kan ti cio dingmi khi si. Asinain Pathian bia a ngai i Noah zumh awk tlak a sinak thawngin ni nah nangmah le keimah hi dirhmun kan phak khawhnak a si ve. America ram hi ka uar ngai hna. Hi tluk i science fimnak a ṭhan lio ah an mino tampi nih Noah tuanbia hi tuanbia sawsawh a cang kho lomi bantuk ah rel hna hlah seh ti an duh i atu Indianapolis in zeimawzat a hlatnak Kentucky lei kalnak ah khin Bible ning tein a ṭialmi a pe cu a si la dot thum a si lai thlalawngka cu vial cu na ser lai ti bantuk i Bible ai ṭial ning tein Noah tilawng an sak cu va zoh khawh si. Kei zong ka zoh ve, a chung zong ah ka lut. Tilawng taktak chung i kan va lut tikah a ngan ning le cun ṭha tuk in saram te hna pawl anmah le an khaan cio i an chiah ning hna vialte zong kha langhter dih an si i Noah le a fale hi manager ṭha taktak an si ti zong a fiang. An hei fel ning manh vai din caan nei lo tluk in an vai manh lai lo ning. Cucu nihin ah mithmuh kuttong in fanau hna nih tawng hna seh hmu hna seh an ti i an sak dingmi an saknak ding i far hmanh hi America far an hmang duh lo, New Zealand bak ah an ahter i New Zealand in an kuatmi hna a si. Cucu nihin ah vawlei ah zoh awk um in an ser. Zumh awk tlak pasal ṭha Noah a si. Pathian nih Abraham thluachuah Lot te unau zong nupa zong hi thluachuah ve ko hna, dawt ve hna. Sodom le Gomorrah Pathian mithmai ah a hnawm tuk cang, a thur tuk cang, hrawh a timh, khang a timh. Abraham nih a hei ruah tikah a tupa Lot te innchungkhar umnak si ti kha fiang tein a hngalh tikah Pathian sinah khi vai chawdawr bia in kan chim cu Genesis bargain an i tuah. Bawipa, minung 50 miding mi zumhawk tlakmi na hmuh hna cu na khang la maw ti. Khang hlah. 40 te khang hlah. 30 te khang hlah. Bawipa hong ka ngaithiam rih ko, kai nol rih ko la. 20 te khang hlah. Pathian hmai ah khap ti lo donghnak ah celh lo bu te khi pahra te tel te pahra num zong ka khang la lo ti cu. Asinain a pahra ko ro ro hmanh cun um lo le donghnak ah cun khangh a si i cu hmanh ah cun khi himnak khua le an tlik lio ah Lot le a fanu le lawng khan luat kha mu. Zumh awk tlak lo a simi nu a tang peng ve mi belte cu Lot nupi nih hnulei mer hlah timi a ngaih lo caah hnulei mer cite tung ah ai tang ai cang. Cu zong cu ralrin petu pakhat ṭhiamṭhiam a si. Zumhawktlak sinak ah hin Pathian hi Abraham man in he tiah a si khawh chung a vel ngeihnak hna hi kan Bible kan zoh tikah hin i detnak hna kha kan hmuh. Elijah tuanbia zoh rih hna usih. Atu kan boruak ah hin kan tha chia ngai hi aw. Ah, tin ma kan tei bal hna hnga kan ti. Kan lungre thei tuk cu pinah kan hmurka in kan chim ngam lomi, pulpit cung i kan van chim ngam lomi phun tam tuk um rih. Cu vialte hna nih a kan den, a kan nenh lio ah hin a ziah hme, a ziah hme, a ziah hme timi question tam tuk um lio caan ah Baibal i kan pu Elijah zong hi chikkhat te cu amah lawng hi a tang rua tiah ai ruah ve cu. Zumh-awk tlak hi amah lawng ka tang rua tiah ai ruah cu. Thachia tuk cu lio Bawipa nih zeitin dah bia a leh kha. Siangpahrang pakhatnak a ngan 19 a hme 18 na rel si ahcun na thachia hlah. Baal hmai ah a kun lomi, keimah sinah zumh awk tlak te ummi minung thong sarih kai nei rih hna ti dawh Bawipa nih a hnemh cu. Kan Baibal hi phundang deuh ka chim si ahcun Pathian nih zumh awk tlak nun a neimi hna a kawlnak lawng te si ve ti usih law kan palh la lo. Cu ahcun kannih Emmanuel Khrihfabu kannih zumtu hna zong tel ve usih ti kha tu ziang ka sia nan herh khunmi ka sia a herh khunmi cu si. A min a thang hleng ṭung lomi, a voikhat te lawng a tuanbia an ṭialmi amah siangpahrang pakhat na ngan 22 a hme pakhat in 40 ah amah cu kong te lawng ai tel. Cu profet pa cu a min ah Makaiah an ti. Tuchun ah theimi zong ka chung nan tlawm te men la. Makaiah kong kan van tenh ta rih la. Hi zong hi Elisa te hna bantukin Elijah hnuzultu pali hna lakah ai telmi pakhat si ve. Ani hi cu biatak lawng ṭha tein a chimmi si. Aho ngaingai nih an va hnir khawhmi si lo. Va ṭhih khawh zong si lo, va tlirh khawh zong si lo. Vancung Pathian nih a chimmi ning te kha vawlei ah a chimtu zumhawk tlak tein bia a phuangtu pa a si ve. Le a tuanbia tawinak in khon chim si ahcun Ahab siangpahrang Israel pennak i Ahab siangpahrang nih khan Gilead Ramoth Gilead timi kha tuk a duh. Tuk a duh tikah ka tei sual lai lo ti kha phan tikah Judah pennak i ummi siangpahrang Jehoshaphat kha ai sawm. Ai sawm tikah ral van tuk lai taktak ahcun Profet pawl Pathian minung tiah ruahmi hna kha auh si i khah ral kan tu lai maw silole kan i sum rih ko lai dah tiah bia an hal. Cu tikah Pathian bia ka thei ve tiah ai ruahmi minung 400 tluk nih khan an dihlak tein bangrep tein an chimmi cu tu ko teinak nangmah ta si siangpahrang nangmah ta si an rak ti viar. Le cu tikah Ahab nih tuk ai tim. Cu lio ah Jehoshaphat siangpahrang pa nih khan ka dua na ram ah hin profet dang pakhat tal an tang ti lo maw ti kha hal. A pakhat cu um ko. A sinah ka kong ah a ṭha na chim bal lomi si. A rem in ka rem lomi si. Ka au duh lo a ti. Au, au lo ngah lo a ti. Au ter. Makhaya cu an va i A autu nih hiti hin an ti. A Bible ning te ka van rel hmanh lai. Zohhmanh, profet hna cu lungnge tein a ṭha lei in siangpahrang sinah bia an chim. Nangmah na bia zong annih lak i pakhat i bia bantuk si ve sehlaw an duh ning lei in chim ve ko tiah an fial. Siangpahrang nih siseh, profet dang pawl hna nih siseh, an duh ning lei in chim ve ko ti kha an fial. Makaya nih duh nehmam lo. Pathian nih a ka chimmi te lawng ka chim ko lai. Ai ti le siangpahrang hmai cun hung phan. Siangpahrang hmai cun hung phan tikah siangpahrang nih cun Bawipa nih bia an ruah maw ti le bianeng khin voi khat cu tiah va tum he teinak cu na ta si lai cu ti hitin dah um cu ti Ahab kha na theih taktak mi cu kan chim ko an van ti tikah zeitin dah le ti ahcun Israel mi vialte khaltu ngei lomi tuu bantukin tlang cungah an i ṭhek kha ka hmu ti tu na chim ai cu sullam cu na sung la tinak a si cu tikah Profet 400 lakah ai telmi pakhat nih a cu na ning hngal cu tiah chet lak in hong bengh. A hong bengh lawng si loin zeidah tuah rih? Thong a thla u. Ral kan tu lai i teinak kan hmuh hlan lo piang rawl tlawmte lawng nan pek lai. Harnak dan an van tat colh rih. Sinain ka hmuhmi cu Bawipa sinin ka theihmi Bawipa nih chim a ka fial ning dah ti lo zeihmanh chimnak nawl ka nei lo. Siangpahrang pa ral na tu lai le na va thi fawn la ti kha ṭha tein a chim ko. Khrihfabu zong hi Pathian nih a kan timhmi, Pathian bia kan theih vemi cucu mithmai zohnak in maw silole pawngkam sining pakhat khat ruangah maw tunai prophet Zali nih an chim bantuk khin ah siangpahrang pa nih a duh ning te khin hei chim ve ko hei ti bantuk phun hna kan um ve sual si cun ṭihnung tukmi si maka. Nihin ah hin ṭha tein ruat hmanh u u le nau hna. Kanmah duhning lei hoih deuh vak i a chimmi lawng dawh kan komh duh tawn hna cu. Kanmah duhning lei hoih i a chimmi, a phuangmi, a kalpimi hoi hna hi dawh a si bik deuh hna kan ruah hna cu. He vancung Pathian tu zoh hau makhai ah bantuk Profet zali zong cu Pathian bia kan thei ve an ti nain annih kha a deu an rak si diam ai. Makhai ah tu kha mi ralṭha a dikmi zumh-awk tlak tein chetlak i bengh a ton zongah thong i a tlak zongah a chim hnga dingmi ralṭha tein a phuangmi a si ve. An duhning lei hoih in a kalmi an si lo. Kan pipu hna nun kan van zoh ta hna la tawi tein. Hla zong an phuah, theih zong nan theih lengmang. Khrihfa kan si hlan kan pipu hna nun, Khrihfa an hun chan i hmawng ṭhiamtu kan pipu hna nun zeitluk in dah rak i dawh. Nan theih dihmi si. Kan thantar hmanh ah kan emblem timi kan hmelchunhnak hmanh ah vakok e zei zei ti kan i chiah. Cucu zeidah a si? Zumh awk tlakmi sinak tinak a si. A nupi cungah zumh awk tlak a si, a pasal cungah zumh awk tlak a si ti rak si. Chin, Laimi ti ahcun mi vialte nih an rak kan timi cu Yuta re ti seh, tisa shi re, taddi shi re timi kan rak si Kawl holh in maw. Annih cu zumh awk tlak an si, an ral a ṭha fawn ti kha mi nih miphun dang nih tehte a rak khanmi kan si. Sinain nihin ah kan sining i ruat hmanh usih. Judah re an kan ti hnga maw? Silole zei kan ti hnga? A ralṭha min sin kan ti ve hnga maw? Cucu biahalnak nganpi. Zumhawktlak kan sinak ah hin kan nupi le cungah, kan pasal le cungah, kan fale cungah, fale nih nu le pa cungah, miphun cungah, Khrihfabu cungah zumhawktlak kan si maw? Kan biak kan Pathian sinah zumhawktlak kan si maw? Bawi Jesuh cungah zumhawktlak kan si maw? Thiang Thlarau cungah zumhawktlak kan si maw? Cucu bia kan i hal cio ahcun nan hngalh dih cikcek mi si i kan thantar hi vakok nai kan ti ngam ti hnga dek ma ruah setset ah ti ngam ding in kan um ti lo hi ah. Cucaah cun dakaw zumh awk tlak sinak cu a har tuk cu. Hrin ṭhan nun hi a har tuk cu. Tita bantuk ngaingai in vailam cungah nihin ah paradis ah vai lam kan leng ṭi la ti direct i kan thi colh ve ṭung lo le kan nung rih ṭung i nun ve ko ṭung ahcun sui luchin kan i zoh chihmi nun ve ko ṭung ahcun zumh awk tlak si nun hi a har tuk hrin ṭhan nun hi har tuk mi si. Asinain cu a har tuk bakmi cu kalter a kan fial. Thiang Thlarau nih kalpi a kan duh, biakhiahpi a kan duh. Theipar nei u ti kha a kan duh ti zong kha van nolh ka van duh ṭhanmi si. Le kan caang thim, kan Bible caang thim ah van kal hna usih la. Thihnak le nunnak ri i biakhiah awk i an um lio caan ah zumhawk tlak tein a nungmi hna nih nunnak suiluchin kamh an sinak kha a kan chimh. Cun hi chung ṭhiamṭhiam ah a kan cawnpiak rihmi cu kha zei kan ti hnga, na kih le kik lawlaw, na lum le lum lawlaw, lum fangfang te si na si sual a si lum menmen te na si sual si ahcun kan fih lai i ka ka in kan chak lai ti bak um Bible ah. Bawipa nih a kan chakmi kan si ve nak hnga lo ding ah hin kannih cu kan lum lawlaw ve kha hau. Le hika hi sui luchin a ti lengmang mi ah hin sui in sermi pi luchin a ritpi kan mai chin lai ti khi a chim duhmi si lo. Siangpahrang nih na chin tawnmi sui le chin khi a chim duhmi a si lo ti seh. A chim duh taktakmi cu lente ai celhmi hna nih lente an i celh i teinak an hmuh tikah laksawng luchin bantuk an sermi maw kha bantuk khi teinak laksawng hmelchunhnak luchin bantuk hmanthlak kha a si ti si i cucaah cun zumhawktlak a nung sinak in a nungmi hna cu teinak an hmu. Suiluchin, nunnak suiluchin tiah a chim duh taktakmi a sullam cu zungzal nunnak laksawng tinak khi si. Teinak na hmu tinak khi si. Hodah a tei? Satan a tei, vawlei a tei, sualnak a tei tinak khi si. Khrih velngeihnak chungah a nung tinak a si. Khrih zumhawktlak nun ah a nung tinak kha si. Cu teinak nun a neimi hna nih hmuhmi laksawng kha a chim duhmi a si. Kan nunnak ah kan van hman ve awkah nihin ni ah zuamcawhnak nganpi kan ton lio caan a si i zumhawktlak sinak hi kan holh ṭhan ko lai. Thiang Thlarau laksawng a si lo. Zumhawktlak sinak tu cu kanmah lei nih Pathian kan ṭihzah kan upatnak le kan i lawmhnak theipar langhternak Thiang Thlarau theitlaitu a si i cucu nihin ni ah atu lio kan caan ko ah hin Bawipa nih a kan halmi a si ve. Zumhawktlak nun a neimi hna nih cun Phuhrunnak an nei ti lo i ralṭhatnak tling an nei i Pathian ṭihzahnak nun an nei i nun siannak nun zong an nei i thihnak nunnak ri biakhiahnak caan a ton zongah Pathian ṭihzah upatnak in bia a khiak i zumhawktlak tein a nung. Ai porhlaw fawn lo. Cu nun cu ai daw tukmi si i cucu Paul cakuat vialte zong nih khin a kan fial duhmi thazaang a kan pekmi si i kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan fialmi rian a kan khinh vemi kan si i cucaah kannih zumtu hna kannih Khrihfabu bik in kannih teh Makhaya bantukin Pathian bia a thei i zumhawktlak tein ah hawi nih an ti ning bantuk va chim ve ko timi dirhmun ah ma kan um ve lai asilole biatak ahcun dah kan um ve lai? A hmaanmi bia cu dah kan phuan ve lai? Chiat cikcek i bengh kan ton zongah thongtlak kan ton sual zongah zei bantuk kan ton ai kun kaw Bawipa ahcun kan i bek ṭhiamṭhiam ko lai ti maw kan dirhmun a si lai? Asilole profet zali hna bantukin nuam sul in dah a chene ya in dah ah kan damnak si paw kan luatnak si paw ahcun chikhat te cu aho paoh va komh ta ding an si ko tin dah kan um ve lai? Titsa kan neihnak hi kan zuar sual ma zuar sual lo? Khrihfabu Baptist na sinak ah, Khrihfabu member na sinak ah, na pastor cungah, na Khrihfa upa cungah, na nu upa cungah zumh tlak in na um um lo. Nifatin na nun nangmah tein nai hngalh dihmi, keimah tein kai hngalh dihmi si. Zeitindah khua kan sak? Kan thawhlawm kan pekmi tiang ah teh zumh awk tlak taktak kan si ma? Khoika dah kan pek? Khrihfabu phan maw? Pathian sin a phan maw? Pathian sin phaknak dingah Khrihfabu hmangin kan phanter maw? Khoika in dah kan kalter? Kanmah siaremnak in dah kan kal? Nai hrawng cu phunphun in zei le zei dak khi online ah rak kai le Nancy pa biachimmi te pakhat ka lung ah a um ngaimi van tenh ta ka duh ve mi cu zeitindah a chim ti ahcun zumhawktlak sinak hna hi aw hmurka lawng hna si cu poi tuk la zumhawktlak sinak cu nunnak bak si. Tunai ka chim sia cu moral value a neimi nunzia tahfung ṭha te a neimi khi si. Le hei ti na ti maw ka hmurka Bawipa cu thangṭhat tuah tiah Baibal ca kan hmu lo ka ti. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah ti tu hi Baibal ah a kan chawnhpiakmi si ti si i nihin ah kan halmi nunnak a si cu. Voi tampi na na khaw nih zumhawk tlak si lonak an hruai ma? Voi tampi na mit nih zumhawktlak si lo na an hruai ma? Voi tampi na ka nih na lei nih hmuh voi tampi an hruai sual ma? Kan diriamnak ah dah kan um sual? Hello, na sining na hngal dih ko cu keimah thok in phone te kan tuai cio hna le kan ngeihmi bia lengluang kan zoh tawnmi thil vialte ah khin Pathian he kan i pehtlaihnak zumh awk tlak kan si maw si lo nangmah nih theih keimah nih ka hngalh. Cucaah na thaizing ah nan i lawipi kan i lawipi ve awk le na nunnak Khrihfa na sinak ah zumhawk tlak Khrihfa ṭha na sinak ah thazaang la ve ko, dirhmun nei ve ko tiah sawm kan duhmi cu hmur le ka menmen ah si lo hi ah mithmuhnak menmen ah si lo hi ah tuzing kan thlacamtu nih thla a kan campiak i ka thinlung a ka khoih ngaimi cu hi hmuh khawhmi biakinn lawng ah si loin a ti kha nangmah na pum chung a simi biakinn zongah na kan sanh caah na kan hmuhter caah ti dawh a chim kha a biapi tuk. Cucaah zumh awk tlak na sinak ka sinak Bawipa kai lawm tuk ee. Bawipa Pathian na ka dawtnak cungah kai lawm tuk ee, khamnak na ka pekmi cungah kai lawm tuk ee, zumh awk tlak tein nangmah ṭihzah upatnak nun in ka nung ve lai timi kannih nih kan leh venak Thiang Thlarau theitlai in kan tlai venak hi kan kal ve si si ahcun zungzal nunnak nunnak sui luchin ka kamh cia kan si, pek cia kan si, kamhmi kan si ti kha ni thaizing ah sawm kan duh hna i teinak kan hmu hrimhrim lai. Cucu kan nolh ṭhan rih lai. Zeicaah? Khrih thawngin teinak kan hmu hrimhrim lai. Cucaah cun cu teinak kan hmuhnak dingah tlawttlau lo tein kan dihlak tein kan i tel khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau nih bia kan khiahpi seh, zumhawktlak fanu fapa kan nur sersiam ko seh ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen.